karaoia n taro anne, e butiboreia. Ao e a kauka. E a bane n te taibana, e bane n te tiaman. Ngaia, koaua ara koraki ke? E rabwa, ti a kan E rabwa, e rabwa, e rabwa. Ngaia, ti a nako n reke ara booro aio, ke, e a manga baiti. Ti a manga kanakoa nakon imwina aio, bwa ti a manga anganna. Riki bwa e a manga baiti. Ao n aron ae I a mena naakai, kanga ti taku ma a boni kaotiia naba ke. Ao kina tera bwa are tokina, ao I a manga katuaingkami te MC ke. Ngaia, ngkanne e a manga anaaki ngkanne inanon te buti n beba aio. Te kaawa ngkanne ae kaoti aio ngkanne bon te kaawa are ngaia are e na kamwarake nakon te ingabong, are uai te beeki, uai te tiibu, uai te kao. Kaain Korokota ke? Aia, bane aron Korokota. Ane ko kanakoa, ao ti a kukurei ni matakukinna ara koraki aikai ni kabane. Ao are imwina,